pegen mezus eo tous mar ar mor o luskelat ma c'hokous, just a simple. Sellet a ran ouzh an dremwell, difin eo, ma welep ken a zo anean, hag ar strinkoù mor o tirouedad ouzh ma speret, ar paradoz youkolet, an inizi eoliet gant frondou bleuniet, ar rom hag ar butun. Souden, kaletor eo ar mor. Deuet eo ar c'houltar o tout bac'ha ma c'hokous. Du a ledek eo ar bed, ne vez ket mu an un vreoù, hag ar mor o tihuni ar c'hanon. Louet eo an oabl, yen eo an air, pegen trist eo ma bed dinme, kelc'hiet gant e zili an denelez. Sellet a ran outo, ar gurunen vlo ma zo anei, epken. Pep ler, e klas gant dud me stroni ar galout, pe c'heni ao trouniez war o nesa. Na doue, na mestr. Lâret e vez an draman e keta? Ur vag on, war meurvour ma den ebet ouzh ar varen stur. Leus kel a ran an navel, a lor on nouel o voufan e bruchet, dagas ar c'hanon mez ar bed. Lar ma ve frankis a karantez evit tout ar vartolodet tomet o c'hallonou di war ur rustet. An digenvez eo ma mignon nemeta, an digenvez eo frankis, frankis da gonz, frankis da sonjal, eb be an direnket gant ar socializadur klouanek. Daoust ma zeo eugus mabden, truez a vaga, a zivout d'ar boudou lumen. Ouz d'ar prevezioù kemeret gant ar firourien niret, eo devet ar c'hmavet red, war vel en dro, gant en tis pontus ar resklou da vont betek ar c'hevandir o pat, en dezoù da zon. Beran a ra an derou ar bours ma vag, hag e walc'hont ma ra soni evel ar gwagenou dirat dienez an dud. Fellout a rafe din, be an labous, en an braz, hag an ishfe a us d'ar mor glaz a tom, pasini l'anvioù dud, fen ded mabden. Fellout a rafe din be an albatros, labous ar varzet, labous an tror frankis, frankis ar romantelet, frankis an dermagiet. Kemer a rafen e barz ma figos, tout en ene ou balebro, tout en une vrerienne, tout ar prinsou bihan o rosen ganto. Pegen braou eo an utopiezman neuket. Un denelez frank, amourus, ur bet barzoniel a tous e kreiz ar c'houmoul tom a gwak. Pegen braou eo ar bed a us d'an doen gris, ar bed mekanik a gleborek. A us eo an ur c'hlas, ur ar soulder, ur ar braoder. Neuze, peguer ez eus epken ma un vreoù fol hag a sa c'hanon betek arzou ar bed e livan, ar bed gant ol livioù ar gant e veden, a livioù an ini eo, a lak an dud da vous c'hoarzi.